De Lierarin, dee wull en disen Dach de Schiela bät Sachen äwa Afrika vetalen, äwa dän Kontinent von Afrika. Om daut gaunz interessaunt to moaken enne Klauss, dan säd see: "Vondoag well wie äwa Afrika räden. Un kaun irjentwäa mie fief Tieren von Afrika erwähnen?" David, dee heft fuaz de Haunt un sajcht: "Ekj weet, Lierarin." Un dan sajcht see: "Un waut?" "Fief Elefanten, daut sent fief Tieren von Afrika." David haud rajcht. Fief Elefanten. Enne Städ sajen een Leiw, eene Giraffe un soo veschiedne Tieren, säd hee eefach fief Elefanten. Daut wia veleicht enne Städ eent, wua noch rom sitt, waut kaun daut fa Tieren sennen? Fief Elefanten. Dee haud gaunz rajcht, wiels de Lierarin haud nich jesajcht fief veschiedne Tieren, sonda dee haud eefach jesajcht fief Tieren un David sajcht fief Elefanten sent fief Tieren von Afrika. Soo aus David daut deed von de Tieren von Afrika, soo haben väle Menschen daut em geistlichen Läwen. Ekj hab Oase fa die Seele, un waut sea scheen es, woarschienlich es daut bloos, dee sieekjen nich eens waut mea foaken. Oba doa fält noch waut mea em Läwen. Ekj hab väle Menschen, dee haben aul weet, woo lang daut soo leicht jenomen em geistlichen Läwen, daut dee eenswan aul utjehungat gonen, bloos soo gaunz elendig romrannen, wiels de Jeist aul längst vehungat es. Dan saul mol, jeft daut eens fa een schwoaren Kaumf ooda waut. Un dan haben dee niemols de Krauft, een bät emma fuaz aun, wiels dee sikj lang aul nich mea goodet Äten aunjeschauft haben em geistlichen Läwen. Leewa daut eefach doonen em Läwen. Wan et toom Biespel em Football, doa eens wua enne Oabeit, well wie daut de Menschen de Muskjlen doonen, wan eemol wee daut sea aunstrenjen, dan daut mott gonen, daut mott schaufen, mott wieda soo staut. Oba wan daut eenswan kompliziert woat, mie em geistlichen Läwen toom Biespel een Zeichnis jäwen, ooda enne Bibel mea romsieekjen, ooda een Studium jäwen, ooda ekj mol een Hauskreis aunleiden, niemols, wiels daut es väl too kompliziert un ekj hab daut jelieet emma em Läwen, daut ekj em Geistlichen onfähich sie, komplizierte Sachen to doonen. Em Wirtschaftlichen, wan daut kompliziert woat, dan sie ekj bereit, oba em Geistlichen onmäajlich, wan eens waut woat schwoa sennen em Läwen, bloos toloten. Wan ekj nie Zellular hab un ekj daut nich fuaz vesto, bloos wajchschmieten, wiels daut Zellular daut halpt rein nuscht nich. Wiels ekj vesto daut nich en 3 Minuten, dan mott ekj daut wajchschmieten, daut licht gaunz secha aum Zellular. Wan ekj em Geistlichen eens waut nich funktioniert un nich vesto, nich daut ekj woa wieda noseakjen, Bibelkommentare ooda eens wua nofroagen, wan ekj saj: "Kaunst du mie disen Tekst erkjlären?" Nä, daut erlaubt mien Stolz niemols nich. Wan ekj daut nich vesto, Gott kaun mie daut erkjlären, wan hee daut nich von bowen rauf derch een Enjel erkjläat, dan sett ekj hia en Jauma bloos un lot mie eefach dän Jeist doot hungren. Daut sent sea väle Menschen, waut daut soo doa haben. Un de Bibel sajcht oba gaunz kloa en Hebräa Kapitel 12, Varsch 4 sajcht et: "Noch ha jie nich em Kaumf jäajen de Sind bat opp daut Bloot wadastonen." Jie haben emma noch nich de Wieed, waut ekj junt sajen well, aula bejräpen. Jie haben noch nich bat daut Bloot wadastonen. Jie haben noch nich werkjlich derchjekjamft. Daut jeft Menschen, dee kjennen em wirtschaftlichen, em physischen werkjlich kjamfen, aus fa Volleyball ooda Football, un daut jeit mie uk scheen, sea. Oba em Geistlichen, wan et schwoa woat, ah, toloten, daut es väl too schwoa, daut es väl too kompliziert, daut jeft väl too väl Vesuchungen, daut woat kompliziert sennen. Un wan daut woat too kompliziert sennen enne Kjoakj, deswäajen woa ekj nich wieda proowen. Aules waut kompliziert es, woa ekj nich doonen em Läwen. Woo sitt et en dien Läwen? Best du eene Persoon, waut uk bereit sent, un dan, wan de Muskjlen mol wee doonen en dien geistlichet Läwen, ekj woa derchkjamfen, un ekj sie bereit, een nieen Hauskreis auntofangen, ekj sie bereit, waut Nieet aun de Bibel to lieren, un wan mie daut Tiet un Jelt un Energien kost, ekj woa daut derchhoolen, wiels mien Jeist es soo wichtich. Manche Menschen sent bereit, mien Kjarpa, miene Tookunft un de Bankkonto, daut es soo wichtich, daut ekj niemols woa Tiet haben fa een geistlichet Läwen, wiels daut Geistliche es nich wichtich. Doa woat Gott sikj om kjemmren, daut ekj eenswan em Himmel kom, oba ekj nich, bloos wiels ekj hab niemols jelieet komplizierte Sachen doonen. Wan du eene Oase west erläwen fa nu, fa de Tookunft, sie uk bereit, wan de Muskjlen mol aunstrenjen, diene geistliche Muskjlen, saj: "Ekj weet daut nich, oba ekj woa noseenen, ekj woa nofroagen un ekj woa wieda derchkjamfen." Mucht Gott die wieda doaraun säajnen un dise Krauft jäwen, derchtohoolen.